Moses pau tla a rak thinrim nasa a rak thinheng nasa ding i thil um dang te rel ding i reilo te rak hngak u. Ralhrang thawn kan kom lo kan ṭuan lo ti rero hmanh sehla Kawlram sung letnet kai a phuai si ah Kawl ralkap vanzam liin pikku dil thei sin cu Kawl ralkap thawn Kawl cozah thawn an pawng lo si thei pei maw? Thil dang ka rel hrih lo ding. Duhtawk i vanzam ko thei a sin an si. Rang hngak u, rang hngak u. ZRA nung in kai kan nei, Kawl ralhrang a nung in kai kan nei. Tonzang miu ah ZRA hrang i mi poimawh zet pakhat kan kai. Rang hngak u. Media tum pawl ah yang tin hna an tuan timi kha khami tikah yang sian rel sal ding. ZRA cu India ram i ummi si, Manipur i ummi kan si an ti le ding. A si a hmaan. Tu Kawlram i Kawl ralhrang thawn a pu pawngtu cu ZRA Eastern Command an si. Manipur ah kannih cu tattat in kan um an ti ding. A hmaan ko, an ra rel sal ding. Hmaan, ZRA pawl kha India Central India cozah thawn ceasefire tuah i BGF vek i um an si. India cozah sin lakha dong an si. ZRA Eastern Command hi mi 30 40 hrawng lawng an um. Tonzang ah oh, hmaisa ka rel ding. A hlan ah Cikha ah Kawl ralhrang pali, palik pahra an um. Tonzang ah palik 20, Kawl ralhrang 15 an um. Kan do a thawk ah Tonzang Cikhai ummi ralhrang pali kha Tonzang ah an kuat. Palik pahra le ZRA nih ton Cikha an kil. Cikha an kil. Cun Tonzang ah palik 20 le ralkap 19 le ZRA 120 nih an kil. Video hmat ah tampi a um. Ka rel duhmi cu tu an nau tawng caw sising hi Zomi do ding in kan fe lo. ZRA do ding in kan fe lo. Cikha Tonzang Tedim kan operation nih a kengtel. Nau tawng caw sising ah. Sicong tit voi nga ZRA le Kawl ralkap nih ambush an ambush an rak tuah. Sicong hnit voi thum cici cecen ambush an rak tuah. Kan do tummi Zomi do ding kan fe lo, ZRA do ding kan fe lo. Mitu ah kan pawng lo an ti, mitu ka relmi. Eastern Command, ZRA Eastern Command mi 30 40 nih kha kan do ngaingai tikah cu inn ah 300 leng an rak um. Manipur in Haichin in motor thawn, motorcycle thawn Manipur in mi ziangzah a ra, voi ziangzah an ra. An phichuan sal dingmi kannih cu Manipur ah kan um an ti leh ding. Cu tla ka rel cia. India cozah thawn ceasefire tuah lakha an nei. India cozah thawn an ceasefire tuahnak ah khoi hmanh fak suak thei an si lo. Yang a ra sal ding. India, Mizoram, YMA, Central YMA hnen in an ra sal ding. Zo hnahthlak le zo hnahthlak do awk cu ti kha ti an ti ding. Do hlan ah voi ziangzah thil kan ti. Tuipui ral sub headquarter in yangtin message ka rak pek, yangtin a cawng ka rak cia. MZP Mizo zirlai pawl in yangtin ka rak tuah, yang in siar lo. Kan thei dingmi cu ZRA do ding in kan fe lo, Zomi do ding in kan fe lo, Kawl ralhrang thawn a ṭuan tlangmi do ding in kan fe. Lumio in kan fe lo. An a phisin le ko ding. Kan nih ZRA cu Mizoram, India ram ummi kan si, Kawlram ah kan um lo an ti ding. Khanai ummi pawl cu ZRA EC pawl mah thu i feh an si an ti ding. A rak bawm ṭhetu ZRA nih meithal kan lakpi pawl muamuah kha Kan ni ni cu kan thei tuk Kawlram yang meithal yang meithal ti kan thei tuk. Cu vekin kan kaimi tampi um a caan rak hngak u. Hi NUG nih a tuahmi ah an rel zo si palik pahnih ZRA thawn an pu pawng awk dan Kawl ṭong in an rel ṭhemi an um. Tedim palik sakhan le ralkap sakhan kan ting hnu ah kha palik ayashi pakhat le a dungthlun kha an rak CDM an rak CDM ti sela mipi hnen an rak pu pawng. Kha pawl tla siseh tampi dai te nan um le leilung tlun ah an mualpho lo ding. Daite an um lo i phisin rero le kan nih nih tla evidence thawn amah kan kaimi thawn palik kan kaimi ralkap kan kaimi thawn yang tin hna an ṭuan ti kha leilung tlun media tampi ah a ṭul le mirang in a ṭul le kawl in kan ti ve thei ti kha ti ding in tla evidence kan nei ti kha kei rel duh ka lungawi.